Toutes les cellules de vos feuilles de calcul Google Sheet ont par défaut la même taille. Mais vous allez pouvoir, bien entendu, ajuster la largeur des colonnes, la hauteur des lignes, comme bon vous semble. Pour modifier la taille d'une colonne, vous avez plusieurs solutions. La première consiste à amener le curseur de la souris sur le trait d'intersection entre deux colonnes. Par exemple ici, entre la colonne A et B. Si vous faites glisser alors ce curseur à gauche, vous réduisez la taille de la colonne, alors que si vous le faites glisser à droite, vous l'augmentez. Vous voyez que je suis en train ici de réduire la largeur de la colonne A, la colonne des références. Deuxième solution, j'aimerais augmenter la taille de la colonne B, mais j'aimerais ajuster automatiquement la taille de la colonne à la donnée la plus importante entrée dans cette colonne. Dans ce cas, j'amène le curseur de la souris sur le trait compris entre B et C là-haut, mais j'effectue cette fois-ci un double clic. En effectuant un double clic, vous demandez à Google Sheet de faire l'ajustement automatique de la colonne. Une troisième façon de modifier la taille d'une colonne, c'est d'entrer manuellement le nombre de pixels que vous voulez pour cette colonne. Regardez, je veux par exemple augmenter un peu la taille de cette colonne et j'aimerais qu'elle fasse 120 pixels. Il me suffit de venir sur le petit bouton de liste déroulante qui se trouve à droite de la lettre présentant la colonne. Et là, je vais utiliser la commande tout simplement redimensionner la colonne. Vous voyez que par défaut, l'ensemble des colonnes ont une taille de 100 pixels. Moi, je vais demander ici 120 pixels. Alors évidemment, on va plus rarement dans cette commande. Elle pourrait être intéressante, par exemple, si vous voulez impérativement remettre la même taille pour les montants hors taxes, montants TVA et montants TTC, que pour le prix unitaire. On pourrait à ce moment-là sélectionner d'abord les colonnes E, F, G, puis venir sur l'un de ces petits boutons pour demander de redimensionner à 120. Et vous voyez que l'ensemble des colonnes sélectionnées, comme le prix unitaire, font maintenant 120 pixels. Mais j'aurais pu aussi sélectionner la colonne C, maintenir la touche CTRL enfoncée pour sélectionner EFG, m'occuper uniquement d'augmenter la colonne C ou de la diminuer. Vous voyez que quand plusieurs colonnes sont sélectionnées, quand on modifie la largeur d'une des colonnes, toutes les autres sont modifiées en conséquence. Donc voilà toutes les techniques qui sont à votre disposition pour modifier la largeur des colonnes. Pour la hauteur des lignes, le principe est le même, sauf que vous allez venir sur les traits d'intersection entre les numéros de ligne. Vous voulez augmenter la hauteur de la ligne 2, vous venez ici, vous faites glisser vers le bas, et vous voyez que vous avez augmenté la hauteur de la ligne 2. Alors on n'a pas évidemment ajusté le texte, centré ou aligné le texte dans la cellule, ça nous le verrons plus tard. Le texte il reste pour l'instant aligné sur le bas de la cellule. Je vais faire la même chose ici, je vais augmenter la hauteur de la ligne 7 pour mes intitulés de colonnes de tableau. Et notez que si je sélectionnais les lignes par exemple 8 à 20 ici, et que je prenais l'un des traits d'intersection entre les lignes, afin de le faire glisser vers le bas, j'augmenterais de façon identique la hauteur de toutes les lignes sélectionnées. Je vais annuler cette action. Une dernière remarque, on pourrait également sur les lignes effectuer un clic droit sur un numéro de ligne et on retrouverait dans le menu contextuel redimensionner la ligne. Notez que pour les lignes, la hauteur par défaut, c'est 20 pixels. On pourrait donc augmenter cette hauteur directement en saisissant le nombre de pixels que l'on souhaite. Voilà les différentes techniques qui s'offrent à vous pour modifier la largeur de vos colonnes et la hauteur des lignes de l'ensemble de vos tableaux Google Sheet.